Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ayen uran d wayen nnan. Tagi d tamsalt n leqniɛa. Ma kini yiwen, yella yiwen yesteqniɛ, yella yiwen ur yesteqniɛ ara. Xaṭer tura leqniɛa, bab-is ilaq ad tt-id-yawi mi ara d-ilal, ad tt-yesɛu di ttrebga-s, d wamek i d-yekker di temẓi-ines, ad tt-yawi kan arma d temɣer. Xaṭer ma yella ur yesɛi ara yiwen leqniɛa seg wul-is, ur yezmir ara ad tt-id-issis deg wass ɣer wayeḍ kan akka, imi d yiwet n ṣṣifa, mi ara tt-yesɛu lɛebd, ad tafeḍ yeṭṭef iman-is, u yesteqniɛ s wayla-ines kan. Xaṭer win ur yesɛin ara leqniɛa, d winna i izemren ad yaweḍ ayla n medden. Kullec d lfani, ala Rebbi ara d-yeqqimen. Ilaq yiwen ma yesɛa yiwet lḥaǧa, ilaq ad iḍmeɛ snat. Ma yella yesɛa cci-ines, yella wayen illan, ur ilaq ara ad iṭṭamaɛ, neɣ ad iɛreḍ ad ittwali medden sɛan akter-as, ilaq ad d-irnu. Ɣas ulamma ad itbeɛ ahat yir iberdan i wakken ad ten-yaweḍ, ayagi merra yessegriri bnadem, ur d-ittak ara meḥsub ṣṣifa yelhan, ama di tmetti, ama diɣenna ur yenfiɛ ara ulma d laxert-is, am akka t-id-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin. Nezmer ad d-nini, win ur nesɛi ara leqniɛa, d ṭṭameɛ. Win ur nesɛi ara leqniɛa, ur yesɛi ara leḥya. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, kra n win i d-yusan ar da, yettnadi ɣef ddwa ḥellu, ad ikkes bellu. S ufus n Rebbi ulac aɣullu. Win itebɛen lfani, ul i d as-d-iga lullu. Ikemmel yenna, ay ṣṣber d leqniɛa, ar ugellid meḥkumit. Qeḍɛen iberdan n ṭṭmeɛ, zgan-d d leqyud i tnefsit, wi ddan d Allah yestemneɛ, ccedda as-d-teggri talwit. Wagi diɣen, a leḥbab d ssamaɛin, tella yiwet n temsalt diɣen s wazal-is. Wagi d ṭṭmeɛ, d leqniɛa, neɣ d ṭṭmeɛ s wudem nniḍen, d leqniɛa s wudem nniḍen. Win ur nesɛi ara leqniɛa, ulamma di dderya-s. Xaṭer yal yiwen d acu i s-d-yefka Rebbi. Rebbi ur teẓriḍ d acu ara k-d-yefk Sidi Rebbi di dderya. Ur ilaq ara bnadem ad ittmuqul medden ma sɛan dderya neɣ ur sɛin ara, neɣ lhi kan d yiman-ik, ma yella k-d-yefka Rebbi. Atan iban, ḥemd-it, cekkeṛ-it, neɣ mulli, rǧu, rǧu Rebbi. Xaṭer diɣenna, dderya-nni ara d-tesɛuḍ akkenni ur s-tṛebbaḍ ara, neɣ ur sen-temliḍ ara iberdan lɛali. Wid icebba i Rebbi, ilaq ad t-id-iniɣ akka ahat. Xaṭer ma ur ten-tesɛiḍ ara axir, voilà. Xaṭer qqaren-ak, win ten-yesɛan yerwa amdegger, win ur ten-nesɛi ara yugad nnger. Meɛni mačči d ayagi kan. Dderya, ma ara tt-yesɛu walbeɛḍ, ilaq ad tt-iṛebbi, ilaq ad s-ixdem ayen ilaqen, ilaq ad s-imel iberdan iṣelḥen, ilaq ad ten-itbeɛ, ad s-ixdem un suivi, ma qqimen deg uxxam mecṭuḥit, ad ten-ibdu yettleqqim-iten s wayen ilhan, mi ara kecmen ar lakul, ilaq ad ten-itabeɛ, ad isteqsay lecyax-is, ad imuqel d wumi i iteddun. Wagi c'est très, très important. Llan yimdanen pourvu que ad yeffeɣ mmi-s deg uxxam. Donc, ma iruḥ akken ar lakul, ilaq ad teẓreḍ d wumi i yedda, d wumi i d-yeffeɣ. Ilaq ad teẓreḍ, testeqsiḍ lecyax-is, ma yeqqar neɣ ur yeqqar ara, ma yesmuzgut neɣ ur yesmuzgut ara, deg wacu i ixuṣ. Ma yeẓra-k mmi-k telliḍ-as, tɛusseḍ-t, labud ahat, ɣas ad ibɣu ad yerr akka neɣ akka, neɣ ad t-rren yemdanen nniḍen, neɣ warrac-nni yeffɣen iberdan akka neɣ akka, mi ara iẓer belli imawlan-is ɛussen-t ad isteḥder. Meɛni tura newwi-tt-id tagi d lumuṛ n ttrebga. Ma d yerna di zzman-nni n yiɣil, di zzman-nni n zik, d ṭṭaqa n dderya yettmuqulen, axaṭer imir-nni tella tmeḥqranit. Yella wanda tin tezmer yiwet akka ad tesɛu xemsa yergazen, yiwet ad tesɛu yiwet, dɣa akken qqaren, zzman n tijuhlit yezmer ad s-iruḥ lḥeqq i winna, i wergaz-nni yesɛan yiwen, neɣ i tinna yesɛan yiwen, imi akka i tleḥḥu. Ɣas ulamma tameḥqranit-agi tella ar tura, ahat tura mačči am zik, lameɛna lecɣal-agi ttilin. Ad inju Rebbi lmumen, agi ncallah ad kksen, meɛni diɣen nezmer ad d-nini tura d tilufa meḥsub d abeḥt kan i d-iqqimen. Ncallah ddunit ad tluḥu ɣer zdat, mačči ɣer deffir. Tagi d yiwet i iruḥen ar Ccix Muḥend, tenna-yas: "Anɛam a Ccix", tenna-yas, "yeḍra yid-i lbaṭel d ameqqran." Yenna-yas: "Ayen?" Tenna-yas: "Kkatent-iyi-d s wawal tulawin." Yenna-yas: "Amek, amek?" Tenna-yas: "Anɛam a Ccix, d isefra n tulawin kan, kečč teẓriḍ, ur sɛiḍ i ixafen fell-ak." Yenna-yas: "D tinuḍin, yak?" Yenna-yas: "D tida, ih." Yenna-yas: "D acu i am-d-qqarent?" Yenna-yas: "Ilaq ad ẓreɣ d acu i m-d-qqarent." Tenna-yas: "Anɛam a Ccix, nekk yiwen mmi kan ay sɛiɣ. Nitenti, Allah ibarek, kul yiwet acḥal tesɛa." Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend: "I syin akkinna? Niɣ wigi d lumuṛ n Ṛebbi." Tenna-yas: "A Ccix, nekk akkagi ɣileɣ am keččini, lameɛna nitenti walant akken nniḍen." Yenna-yas: "Amek?" Tenna-yas: "Tella yiwet testeɛmil tcennu zdat-i." Yenna-yas: "D acu la s-teqqar?" Yenna-yas: "Teqqar, thedder s lemɛun s hetrif zdat-i, nekk imi ten-id-teqqar." Tenna-yas: "Ad tettawi acewwiq, ad teqqar: Ay ifer ibawen, igman d asawen, amek ara k-id-yas yiḍes a win yesɛan yiwen?" Yenna-yas ccix: "D aya?" Tenna-yas: "Anɛam a ccix, nekkini awal-agi yerḥa-yi. Ruḥeɣ am akken-nni nnuɣniɣ, axaṭer yiwen kan i sɛiɣ nekk i d-teqsed, nettat aṭas i tesɛa." Yenna-yas: "Ma d aya, d ayen isehlen." Tenna-yas: "Amek? Amek anɛam a ccix?" Yenna-yas: "Ad am-mleɣ amek ara s-tettarraḍ mi ara m-d-teqqar akkenni, mi ara m-d-tawi acewwiq-agi d-tewwiḍ akka." Tenna-yas: "Anɛam a ccix, amek?" Yenna-yas: "Amek?" Yenna-yas: "Mi ara m-d-tini akkenni, tewwi-yam-d acewwiq-agi," yenna-yas, "kemmini mi tfukk kan acewwiq-nni teqqareḍ-as, ini-as: Ay ifer ibawen, igman d asawen, xellun-tt ɛecra, iɛemmer-itt yiwen." Yenna-yas: "Mi ara m-d-tini akkenni, ay ifer ibawen, igman d asawen, amek ara k-id-yas yiḍes a win yesɛan yiwen?" Akka i am-d-teqqar, yak? Yenna-yas: "Kemmini ttarra-yas: Ay ifer ibawen, igman d asawen, xellun-tt ɛecra, iɛemmer-itt yiwen." Ladɣa, dɣa seg wass-nni yeqqim-d deg wawal d lemtel. Ayen akka merra yellan gar tmexluqt-agi, ur nesteqneɛ ara s yiwen, imi terḥa tnuḍin aṭas i sɛant, kkatent s lemɛun. Nniɣ-d ayagi merra, lemtel-agi yeqqim-d, imi ula d Lewnis Ayt Mengellat yecna lemtel-agi. Yeǧǧa-t-id Ccix Muḥend Ulḥusin, u yessaweḍ-aɣ-t-id daɣen Mulud Mɛemmri di tektabt-ines, u yecna-t Lewnis Ayt Mengellat. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ttɛassat iman-nwen.